zgańbiony, fest zlękniony i to we dwóch wymiarach. Pierwszy to jest taki fest osobisty. O was, tak jak powiedział, jest tu tak wiele, że ciężko to jest porachować. I pierwszy raz w zasadzie na taki binie występuje. Drugi wylękanie, drugi takie zgańbienie, to jest takie zgańbienie społeczne. Kierę w nos, w ślązokach, w naszych garłach, w naszych łepach od kilkudziesięciu lat przepływu i blokuje nam gadanie w sferze publicznej. My się pogodujemy, ale w chałupie. Z gotką jest jak z papuciami, takimi scharatanymi, które się zostawiało w laubie, a się oblykało takie szykowne szczewiki na wyjście do miasta. Wiecie, chcieliśmy się teraz tej roboty nad ustawą o języku regionalnym, śląskim języku regionalnym, żeby te nasze papucie scharatane jakoś odnowić, co by się szło z nimi pokazać na miasto, co by ta śląsko gańba ze Ślązoków zdjąć. Miążek jedna rektorka śląskiej gotki. Urodziła się w 1927 roku w Żorach. No i za daleko się z tych żor nie ruszała. Jak już to kaś tam na Puńcz, do Przowa, do Turzy Śląskiej czy kaś tam. Ale w tej swojej chałupce w Żorach miała taką swoją małą misję i jednym z punktów tej misji było to, że przekazała mi gotka. W zasadzie to, co ją godą, wszystkie te ozdruki, które ją używam, to w 95% to ja mam od mojej łomy. Mi się zdobyło, że wy też macie takie łomy, które wam pomogły się nauczyć śląskiej gotki i które z tego pokolenia najstarszego na te pokolenie nasze jakoś przeniosły te śląsko-gotka. I teraz mam do was taką prośbę. Mono bymy trochę poklackali tym naszym łomom. Brawa dla naszych babci. Co to jest ta gotka? Czy to warto na to, nie wiem, swój czas poświęcać, co by jej bronić, co by nad nią koncypować? Mi się zdawało, że to może być do każdego z nas, poza tymi misjami normalnymi, czyli wychowanie dziecków, życie z babą, z całą familią, może to być do każdego z nas jako mało misja. Co to jest ta gotka? Mi się zdawało, że gotka jest takim światem, który teraz ginie i my jako ludzie świadomi musimy się postawić tym procesom, musimy coś złonaczyć do niej. Gotka to coś takiego, w czym idzie podle mnie ino rzeczy ciepłe wyrażać. W śląskiej gotce wyraża się gigadżule ciepła. Jak jo rykna pierunie, to w tym nie ma żadnego przekleństwa. W tym jest tak jakby nawołanie jakiegoś takiego nowoczesnego coacha. W sensie opamiętaj się, daj z siebie wszystko. Na tej zasadzie. Więc śląska gotka pozbawiona jest tych negatywnych asocjacji. Tak mi się kojarzy. Mam teraz takie zadanie dla państwa. Mamy wszyscy wyobraźnia, mamy to nasze forsztelowanie. Proszę was, żebyśmy teraz wszyscy nasze ślepia, nasze łoczyska zawarli i co by my się wyforszterowali Śląsk. Taki za kilkadziesiąt lat, dajmy na to 2067. Mamy teatr Kores na przykład i sam. Teoretycznie, ja? Albo teatr Kores 2, albo drugi, nie wiem jakby go tam nazwać. I sam na tej linie godo się ino po polsku. Wyobraźcie sobie taki ulica kańś w Chorzowie, kaj chodzą bajtle, liżą se lody, a godają dosia też ino po polsku. Wydaje mi się, że teraz jest właśnie w 2017 roku za 5:12. To jest ten czas, żeby się chycić za Śląsko-Gotka. Bo gdy Śląsko-Gotka umrze, tak pisaliśmy w pakcie dla Śląskiej Gotki, to skończy się Śląskie Uniwersum. Może to teraz zabrzmi przesadnie, ale chyba potrzeba nam 4. powstania śląskiego, tym razem obywatelskiego, działającego na płaszczyźnie
duchowej. Nie będziemy przelewać krwi, co najwyżej przelejemy pot. Nie będziemy mieli żadnych karabinów, ani szczelbów, ino będziemy mieli długopisy, klawiatury, ci co potrafią śpiewać, to będą mieli mikrofony i jak się zusammen trafimy do kupy, to dzięki temu mono się nam uda ta śląsko-gotka uratować. Pamiętajcie, są też kopidoły śląskiej gotki, grabarze śląskiej gotki. Ja nie będę sam szukał wrogów, to nie będę ich z nazwiska wymieniał, ale ja wam powiem wam, ja też jest kopidą. Ja czasem z lenistwa, bo jak jest leber, mnie się nie chce go dać. Ale powiem wam też, w pierwszym rzędzie siedzi kopidą, w drugim rzędzie siedzi kopidą. Powiem wam, spora tych kopidołów by szło sam narachować. A więc, drogie kopidoły i kopidołki, ci, którym się nie chce godać, i tym, którzy padają, że to nie ma takie ważne. Chyćcie te łopaty, ciepnijcie je w bok i z tym górnośląskim powstaniem, które wyzwoli w nas kreatywność i empatię, bo chciałbym, żeby to górnośląskie przebudzenie, o którym się tak często godo, żeby ono polegało na tym, że ostatnim dreszczem tego górnośląskiego przebudzenia była empatia i kreatywność. I jak się to uda, to mono za pora lot się trafimy i wszyscy będziemy sam dosia godać, a bajtle w szkole się będą uczyć i wszyscy będą czytali śląsko literatura. Ale musimy łonaczyć, musimy ciągle łonaczyć. Ale wiecie co? Szafnymy to! Dziękuję!